Cymraeg naturiol. Mae'n le gwych I ddysgu Cymraeg. Un, dau, tri, a dyna chi. Amser hudol I chdi a fi. Un, dau, tri, a ffwr â ni. Helo, Anna dwi. Mae plant ysgol Felin yn mynd I ddangos Felinheli I chi. Roed allan ar y llall o fewn yn ddi Felin hyll, blith a flith A mi'n hyn efo fi a mi Helo, Dewi dwi, ydych chi'n gwybod beth I ystyr Felinheli? Helo, Ryan dwi, ystyr Felinheli ydy y Felin ar yr Afon Heilin. Helo, fy nenw yw Sianon dyma ambell I frawddeg Cymraeg. Bore da. Sut mae? Lle dych chi'n byw? Helo, Anna dwi. Helo, pwy dych chi? Dych chi'n gweithio. Hwyl fawr. Dyma ganol y pentref. Efallai byddwch chi eisiau picio ei landus pam ddewch chi o Felinheli ddysgu Cymraeg. Chdi ydy'r mannag a fi ydy'r llaw. Chdi ydy'r hael a fi ydy'r glaw. Chdi ydy'r goedan a fi ydy'r feilan. Cyfeillion, chyfeillgarw. Problem yw'r car, dwch o fo fan hyn. O. Kevin Jones sydd yn nhw o Central Garage y Felinheli. So mae'n cael croesawu chi gyd i'r Felinheli a pobl cwych chi efo'ch dysgu Cymraeg. Mae lan y môr yn le braf y Felin. Yn yr haf rydym yn cael gwyl y Felin, mae'n lot o hwyl. Dyma fan y fig, lle da yn ydyn nhw. Helo, Ricky Williams dwi. Croeso I bob I tafan y fig, a groeso I bob siarad Cymraeg. Blynyddodd yn ôl o llechi lleol yn dod o fan hyn I bob man y byd. Erbyn hyn, gwych chi ddod am fryd o fwyd i'r ceint. Dyma fel I'n sgwsio, fama ti'n cael siarad Cymraeg a gael paned ac bisged y fi'n pryd. Helo, Nigel dwi. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Felinheli. Mae'n gret. Mi wna'i I helpu chi hefo dysgu Cymraeg. Gobeithio gewch chi hwyl yn dysgu Cymraeg yn Felin. Ba-ba-ra-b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 a